dusza. To był utwór o wolności. Może pokuszę się na takie małe stwierdzenie, obserwację, że Tomek Fopke najwyraźniej opowiada te treści, które chcę nam przekazać z punktu widzenia dziadka, bo raz, że jedną piosenkę całkowicie poświęcił dziadkowi, to ten dziadek znowu do nas wrócił. Ja muszę przyznać, że ja jeszcze dziadkiem nie jestem. Później się zabrałem do dzieła i moja perspektywa jest raczej ojcowska, no ale trzeba przyznać, że dziadek to jest postać bardzo ważna dla dzieci. To jest niewątpliwa rzecz. Teraz Krzyś zaśpiewa nam piosenkę, która jest po prostu zatytułowana Wszystko.